Nunatsinni ammanerulerluni tuniniaasinnaaneq ulluni makkunani tusagassiutini politikerinilu oqallisaaqaaq. Ammanerulersitsineq tassa liberalisering nunatsinni eqqunneqassappat akikinnerusumik internetteqalissaagut akikinnerusumillu angalasinnaalerluta. Unnuk manna qulaarpaami tamakku oqaluuserissavagut, isiginnaarluarisi. Qulaarpaa aallartissavarput Tele-Postiminngaanniit tikilluarit Emil Kleemann. Una ammanerulersumik tuniniaalersinnaaneq ilissunnut qanoq kinguneqarsinnaava? Kingunerisassaat arlaqarput. Neriuppunga, nerioqaanga kikkunnut tamanut pitsaanerusumik akinullu unammillersuarsinnaasunik aallartinnermik kinguneqassasoq. Tassami ulluinnarni suliatsinni anguniagaraarput atuisutsinnut akit pitsaanerpaat nunarput tamaat isigalugu sullissigiuallassallugu. Tele-Postimummi suliffeqarfimmut? Suliffeqarfimmut kingunerisassaat aajuna, aallaqqaataani politikkikkut aalajangiussaavoq. Uagut inuiaqatigiinni pigineqartut suliffeqarfittut malitassaraarput piginnittut innersuussutaa. Aamma malikkusupparput. Suliffeqarfimmut imatut kinguneqassaaq, niuernerpalaartumik ingerlatsineq suli sukanganerusumik ingerlannialertussaavarput aamma ulluinnarni taanna anguniareerparput. Aamma ulluinnarni suleriaatsitsinni sunniuteqassaaq. Assuutigiinnarlugu naatsorsuutinik ingerlatseriaatsit. Tassami unammillertigiligassagut assigalugit uagut kapacitetimik taasartakkatsinnik suliffeqarfiit immikkoortuaninngaanniit pissussaagut tuneqqillugillu. Assigiimmik unammilleqatigiinnissaq anguniarlugu. Tassa atortorissaaritit tassa søkabilit uku allallu mastit tassa tunioraasut uku ilissi akigisissaavarsi. Akitigut aningaasat tungaatigut eqqarsaatigilluareersimavisi? Tassa taanna pisariusorujussuaq suliassaq ingerlapparput. Ajoraluartumik kinguaattooqqavugut imaakkami telekommunikationip iluani suleriaaseq pisariusorujussuuvoq. Massakkumut ajoraluartumik marloriarluta piffissaliussaq akuerisimasarput. Angummanniaraluaqalutut angummatinngitsoorfigaarput. Aappassaannik maani nunami Kalaallit Nunaanni inunnik immikkoorluinnaq ilisimasalinnik peqanngilagut taakkununnga suliaqarsinnaasunik. Taamaammat taakkua marluk taputartuukkaanni piffissaliunneqartorlu isumalluarpallaartumik aammalu piviusorsiunngippallaartumik piffissaliussaq. Tassa una paasinarsariarukku isiginnaartunut tassa ilissi massakkut arsaq oqaatigisinnaavara tigummivarsi. Ilissi akinik taasisissaavusi taannalu novembarimili tunniusimasissagaluarparsi. Ullumikkullu apriliilluni. Sooruna taamatut kinguartooqatigivisit, aatsaat nammineq oqaatigereeraluarpat sukkasuumik tunniunniarpisi? Akit akitinniagarsi. Oqaatigisariaqarpoq kinguarsaaniarnermik siunertalimmik ingerlasoqanngimmat. Ilungersorpugut angumeriniarsaralugu suliassaq pisariusorujussuaq nunani allani ukiuni marlunni pingasuni ingerlattagaat ukiup ataatsip iluinnaani qaammatialunnguani angumeriniarsarigaluarparput. Kisianni angumerisinnaanngilarput immikkut ilisimasalinnik maani nunami peqannginnerput. Qaqugumut tunniutissavisi? Massakkut suliffeqarfiit siunniuppaa 1. juli 2015. Taanna siunnerfigalugu massakkut sulivugut. Tassa taanna ulloq massakkut taasinnaasarput. Aap, tassa ajoraluartumik maani peqataasinnaanngillat Inuk IT. Uani sapaatip akunnerani tassa nalunaarsuartaateqarnerup ammanerulersinneqarnissaa pillugu sammisaqaqattaarpugut. Taamaalilluta ilanngutassiaq una Inuk IT pillugu takulaariartigu. Inuk IT suliffeqarfiuvoq suli nutaasoq siuariartortorli. Kalaallinut internetsimik aamma oqarasuaatit attaviinik neqeroorsinnaarusukkaluarpoq. Vi vil lave et meget, meget prisstærkt Akinik unammillerluarsinnaasunik atuisunut neqerooruteqarusuppugut. Atuisut toqqagassaqarniassammata aamma ajunnginnerusunik neqerooruteqarniassammat. Ukiup tulliani aatsaat pisoqarnerulissaaq. Pilersaarutit malillugit INU-IT oqarasuaatit angallattakkat attaviinik neqeroorsinnaalissaaq. 4G aqqutigalugu nunarput tamakkerlugu attavinnik pilersuisinnaanngussaaq. Fundet en løsning, som også kan lave Nunaqarfinni attavinnik akimikkut unamminartunik nassaarnikuuvugut. Teleminngaanniilli raatiukkut aqqutitigut akitsialammik pissarsinnaanissaq apeqqutaaqataassaaq. Ammanerulersitsinermi inunnut ataasiakkaanut tulluarsakkanik neqeroortoqalersinnaasoq Telep aqutsisoqarfiani naliliipput. Så er vores forventning i hvert fald, at Naatsorsuutigaarput inuit atuisut nioqqutinik assigiinngitsunik qinigassaqarnerulerumaartut. Piumaneqartullu aallaavigalugit nioqquteqartoqarsinnaalissalluni. Ud fra hvad efterspørgslen er. Qanoq oqaaseqarpit? Siullermik assut pissanganartippara Telemi sullissaq arlalinngornissarput nunatsinni. Taamaasilluni ulluinnarni atuisugut qinigassaqarnerulissagunik atugassaqarnerulersinnaappata ajorinngitsorujussuuara, tikilluaqquara, ima telekommunikationip iluani allani sullissoqalerluni peqatigineqalernissarput. Aamma suleqataaffigerusupparput. Kullorsuarmi, Tunumi, Kujataanilinni najugaqaraanni una ammanerulersumik tuniniaasinnaalerneq qanoq kinguneqarsinnaava? Tassani tikkuaat assigiinngitsunik saassinnaavoq. Qanoq? Imatut paasillugu qulakkeerinninnissaq taanna. Maani inoqarfiit ullumikkut telekommunikationimik pilersoriikkagut ullumikkornit ajornerusumik atugaqalinnginnissaat. Tassami unammilleqatigiinneq aallartippat qularutissaanngilaq, Tele-Post isertitai aningaasat appariaateqartussaapput. Aningaasat appariaateqarpata aamma nutarsaasinnaanitsinni, pilersuisinnaanitsinni piginnaassuserput appartussaavoq. Tassa imaappa isorliunerusut uku eqqarsaatigivat pilersorneqarnerat ajornerulersinnaapput? Neriuutiginngilara, neriuutiginngeqaara taanna. Aamma assut kissaatigaara una ammaassiniarneq imatut kinguneqassanngitsoq Kullorsuarmi Nanortalimmi allaniluunniit nunat iluani pilersuinermik ajorseriaateqarnissaa. Tassa taamaaleriaannaava? Taamaassinissaanut navianartoqarpoq. Taanna isertorsinnaanngilarput. Tassami ullumikkut uagut aningaasat isertittakkagut apparujussuarpata kialuunniit takusinnaavaa arlaannik nutaanik aningaasaliinissatsinnut sanngiilleriartussaavugut. Tassa internetti uanilu mobiltelefoni namminersortunngorsarniarpoq. Uani isiginnaartutsinnut oqaatigisinnaavara søkabileqarpugut assigiinngitsunik pingasunik ilissi tuniniaavusi internettik eqqarsaatigalugu satellitsiniippullu Upernavik Tunulu. Annilaangagineqarsinnaava uku isorliunerusut tassa Tunumi satellitsimik atuisimmaaq ajornerusumik taakku aningaasanik isertitsiffiginngilarsi? Tassa oqarnertut kissaatigisorujussuuara aamma anguniagaraarput ajorseriaateqanngitsumik kikkunnut tamanut sunniutissaa uuma ammaassiniarnerup. Tassa taanna suliffeqarfiit anguniagaa. Aamma neriuppunga kikkunnulluunniit sullissinnik tamarmik ammaanneqaraluarpat. Uagut nunat tamaat akisussaaffiganut sullipparput. Ajorseriaateqannginnissaa taanna kissaatigisorujussuuara qulakkeerneqarnissaa. Tassa taanna qulakkeerinninneq ila forsyningspligtimik taaneqartartoq neriuutigaara taanna kusanartumik inissikkumaartoq. Aap, oqaatigereerikkatsitut INU-IT maaniissinnaanngilaq. Tassa siunertarineqarpoq oqarasuaatit angallattakkanik tassa mobiltelefoni 2016 aasami namminersortunngorsarneqareernissaa. Taamaasillunilu INU-IT nammineerluni aamma tuniniaasinnaalernissaa. Una ilanngutassiaq takulaariartigu. Hvis nu man beslutter i april 16 at liberalisere mobilnettet. Mobiilikkut internetsimik atuinissamut namminersortunngorsaanissaq aappaagu aprilimi aalajangiunneqassappat, taava Tele ukioq ataatsimik sinnerluguluunniit kinguaattoortitsissaaq. Taava isumaqarpoq aatsaat ukioq 2018-imi pisinnaassalluni. 2016-imi namminersortunngorsaanissamut aningaasaliingaatsiarnikuuvugut, Tamannalu 2016-imi pisinnaanngippat uagutsinnut ajussaaq. Maannamut aningaasat millionerpassuit atoreerpagut. Emil Kleemann, paasisinnaavigit Inu IT utaqqikatalluinnartoq mobiltelefoniinik tuniniaalernissaminnut? Ilaana, paasisinnaasorujussuuara. Aallaqqaasiinitsinni isertuussinnaanngilara, assut ajuusaarnarmat, pissutsit massakkut kinguaattooqqanerit. Aamma nassuiaatigaara sooq kinguaattooqqanerluta. Paasisinnaaqaara. Aap, internetti naatsorsuutigivissi qaqugu namminersortunngorsarneqarnissaa? Aatsaannguaq oqarfigivakkit, 1. juli 2015 massakkut siunniullutigu taannalu piginnaasarput tamaat naapertorlugu anguniarsarissallugu. Suliffeqarfittut qanoq piareersimatigivisi taamatut namminersortunngorsarneqarnissaanut una atortusi eqqarsaatigalugu? Tassa taanna telekommunikation iluani pisiarisorujussuaq atortut pioreersut allat peqatigalugit ataatsimoorullu atulernissaat isumannaallisaanik allallu eqqarsaatigalugit. Piareersimakannersorujussuusut oqarsinnaavugut sinaakkutissat taakkua akit massakkut inissinniarsarineqarput. Isumaqarpunga teknikki malinnaalluta piareernissatsinnut. Emil Kleemann, nassuiaasinnaavit uani mobilimik internetsimik atuinerlu nunaqarfinninngaanniit illoqarfinnut qanoq nikingatiginersoq? Sukkassaa immaqaluunniit, tassa atuinerat inuit. Internetti nunatsinni tunistaavoq annertoorujussuaq. Imatut paasillugu. Uagut ullut tamaasa Teleminngaanniit isumagisaraarput. Inuit akunnerminni, ilaqutariit akunnerminni. Ulluinnarni imminnut tikissinnaanngitsut, qanillitittaratsigit, ulluinnarni imminnut oqaluussinnaatittaratsigit, nunaqarfimmiippata, illoqarfimmiippata. Taamaammat oqarsinnaavoq nunaqarfimmiikkaanni, illoqarfimmiikkaannilu ullumikkut assigiinngissuteqarpallaanngilaq. Attaveqarsinnaavutit, internettersinnaavutit, internettikkut oqaluussinnaavutit. Tassa taanna uatsinnut pingaarnerpaaq. Imannak nikingassutaat imatut oqartoqarsinnaavoq nunaqarfinni inuit qassiuppat, illoqarfinni inuit qassiuppat. Aap, uani sukkasuumik piffissaq ingerlapallammat. Una søkabeli avammut ingerlanissaa piareersarpisi? Immaqa piva avannamut. Avammut. Tassa massakkut suliffeqarfitta ingerlappaa Nuumminngaanniit avannamut søkabelimik piareersaaneq. Suli tassani oqartumik tusanngilagut taanna isumassarsiaq siunertarlu ajorinerarlugu. Taamaammat siunertaralugu ingerlapparput, pilersaarisiorneq ingerlappagut. Tassa namminersortunngorsaasoqaraluarpalluunniit taanna avammut pilersaarutissat ingerlatiinnissavarsi. Tassa taamaasiffiani tamarmik nalilersugassaapput. Tassa soorunami isertitagut apparpata aamma aningaasaliisinnaanerput sanngiillissaavoq. Tassa oqariaannaavusi akissaqanngilagut søkabel avammut ingerlatinnissaanut. Isumaqarpunga taanna piginnittutsinnut apeqqutigineqartariaqartoq pingaarnersiuineq sumiissanersoq. Tassa Emil Kleemann Tele-Postiminngaanniit qujanaq maani peqataasinnaagavit. Massakkullu tassa. Massakkullu tassa attaveqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen. Knud Kristiansen, arsaq oqaatigisinnaavarput Tele-Postip massakkut paarigaa. Emil Kleemannip oqaatigivaa juulip aallaqqaataani naatsorsuutigalugu uku utaqqisarsi tunniunniarlugit. Juuni. Juunip aallaqqaataani. Tamanna qanoq pisariaqartigiva? Aap, tassa siullermik nuannaritigivara uanga aamma una oqaatigissavara Teleli taassuma anguniarneranut tassa siornaakkunnili suliaq taanna aallartippoq periarfissaq ammaanneqarpoq. Taamaammat aamma ilimagisaminngaanniit ajuusaarnaraluartumik pisariaqartitsisoqarsimavoq piffissami anginerusumik. Taannali uggornaraluartumik paasivarput kisianni pissutsit taamaapput, taamaammallu aamma maanna tassa taanna utaqqiinnarparput piffissami nutaamik qanoq pisariaqartitsinerlu oqariartornertaa, taamaammat uanga tingilluarpara taanna aamma innuttaasut naatsorsuuteqarsinnaalerput taakkulu kiffartuutserusut nutaat. taanna eqqarsaatigalugu. Una taamatut namminersortunngorsaanissaq qanoq pisariaqartigigami? Tassa soorunami nunarput tamaat isigigaanni oqareersinnaavugut sumiiffiit ilaat ajornarpoq namminersortunngorsatsillugu. Taasaqarsinnaavit? Soorlumi? Isorliunerit eqqarsaatinngitsigit. Nunarput isorartorujussuuvoq, isorleqartorujussuuvoq, sumi soorlu? Soorlu kujaterpiaani, avannarpiaani, immaqa Ittoqqortoormiit taama eqqarsaatinnginnatta ila inikitsit, taavalu aamma ima iserartuut, tassa tassani unammillernartorujussuuvoq aamma ima Telemut taamatut pilersuineq eqqarsaatinngaanniit. Taamaammat illoqarfiit anginerit tassa taakku pimmaralu suliffeqarfiit taamatut aallerfigineqarsinnaasut unammillernikkut. Taamaammallu aamma ilimagivakka unamminerlugit taakku unerissasut soorlu immaqa suliffeqarfinnut taamatut kiffartuussiniarlutik taamaasillutik pisariaqartitsineq angineq naammassinnaassagamikkit. Aataaginnaq Emil Kleemann Tele-Postiminngaanniit oqaatigivaa una Sydkabel avammut tallinissaa. Avannamut. Avannamut tallinissaa. Oqaatigisinnaanngilaa ilumut taamaasanersoq. Annilaangananngilaq taamatut namminersortunngorsaanermi tamakku pilernissaat? Tassa uani naalakkersuisuni pilersaarutit taanna malipparput aamma pilersaarutaavoq tassa avannamut ingerlaqqinnissaa uani Sydkabelip immaqa naqqatigereersoq taavalu aamma radiokabeli Uummannap Upernavik aamma anngitsinnissaa tassa imaappoq Sydkabelitullu sukkassusilik immaqa taama taagitsigu taamaammat taakku pilersaarutit allanngornikuunngillat. Annilaangananngilaq nunatsinni taamatut namminersortunngorsaaneq 56.000 missaannaaniippugut. Sumiiffinni mikisuni atuisikitsuni ernumanarsinnaavoq. Kisianni sumiiffiit annerit, ineqarnerit, tassa innuttaqarnerit, taavalu suliffeqarfiit eqqarsaatinngaanniit periarfissaqarput. Tassa imaappoq kaangittut isiginngitsigu taanna alliniarsarisussaavoq. Tassa imaappoq atuisut annertussariaqarput. Tassa imaappoq internet akikinnerulerpat aamma soorunami atuineq annertussinnaasut taanna takorluussavarput, taamaammat tassaniitigut nerilluarnartoqarpoq. Uani tassa Tele-Postip tunniutissagaluarpaa uku inernerit novembarimili, massakkut aprilerput kinguartittaqattaarpaa. Kinguartitseqqissappata qanoq kinguneqartissavisi? Tassa uani taanna oqaaseqarfigiuminaappoq maani suli, ila maani piffissami nutaamik paasisaqaqqammerpugut, taannali tingilluarpara uanga. Uani una eqqarsaatigisassarput immaqa nunatsinni taamatut allanngortiterineq, pilersuineq nalunaarsortaat eqqarsaatigalugu aatsaat misilipparput nutaajuvoq. Taamaammallu aamma nunatta iserartunerujussuaq eqqarsaatigalugu unamminartorujussuuvoq. Aamma immaqa detaljiani isinngikkaluarluni kisianni tassani takuinnarparput immaqa piffissalersuutigut ilaatigut nalilersorlualaartassagigut aamma soorlu uunga. Tassa sukkavallaamik pisimavusi? Aappaatigut immaqa taama oqartoqarsinnaavoq immaqa nerilluarpallaarluniluunniit imaluunniit takorusuppallaarsimavarput aallartinnissaa, ila kisianni immaqa puerneqalaarsimavoq Telep piffissaq pisariaqartitaa, immikkut ilisimasalinnik atuilluni allatigullu nunatsinni piginngisagut, taamaammat aamma nunatsinni nutaajuvoq taamatut allanngorneq, allannguineq, taamaammat taakku tamaasa eqqarsaatigalugu maani kingumut oqalukkaluarpunga kisianni takuarput immaqa tullissaani taanna ilinniutigisariaqassooq. Naalakkersuisutut qanoq pingaartitsigiviuk uani naalakkersuisuuninni taamatut namminersortunngorsaasoqarnissaa? Pingaartorujussuuvoq, tassa imaappoq taamatut kiffartuutserusuttut, kiffaanngissutsiminnik tunissavagut innuttaasut imaluunniit suliffeqarfiit aamma eqqarsaatigalugu periarfissamik pitsaanermik tunissavagut, taavalu aamma neriuppunga internetsimut akit aamma sunnerneqarumaartut pitsaasut tungaanut taakku eqqarsaatigalugu, taamaammat kingunerisinnaavaa taakku pitsaasut, taamaammallu taakkua nerilluarfigaakka kisianni tassa pisariaqarpoq unammillerfigisinnaasut ilaanni unammillertigut, taamaammallu aamma Telep kisermaatsipajaarluni taanna ingerlatsinikuunera qaangiukkiartulerpoq, soorunami Telep pilersuineq nuna tamaat eqqarsaatigalugu taanna pigissavaa, tassa imaappoq ukua kaabili allallu eqqartukkagut atortuutit. Pilersuinermut qulakkeerinninneq taanna Telemiitsoq soorunami tassani nunasinnera aamma eqqarsaatigissavarput. Aap, tassa nalunaarasuartaateqarneq sammereeratsigu massakkut qilaanut pilluta timmisartoqarneq sammilissavarput. Tassa timmisartoqarneq pillugu ilanngutassiaq una takulaariartigu. Greenland Express akikinnerusumik nunatta iluani timmisartuussisalerniarpoq. Nunatta iluani angalanissarput tassa inuit akiit tunngatillugu iluanaarutigissavai, akii arparniarsaassavarput. Tamannalu Air Greenlandimiit piareersimaffigineqarpoq. Vi føler jo selv, vi er klar. Misigisimavagut unammillerneqarnissatsinnut piareersimalluta. Soorunami namminersortut nutaat uatsinniit allaanerusumik tuniniaasinnaapput neqerooruteqarlutillu. Taamaammat tamakku tamaasa sillimaffigissavagut ilinniarfigalugillu. Greenland Express illoqarfinni sorlerni timmisartuussisassanerlutik siunnerfeqareerput. Uagut eqqarsaatigivarput Upernavinngaanniit Paamiut tungaanut timmisartumik, taava Ilulissat, Qaarsut, Aasiaat, Sisimiut, Maniitsoq, Paamiut taava Upernavik. Taakku eqqarsaatigaarput timmisartumik. Taava kingusinnerusukkut Kujataani helikopterimik anginerulaartumik tassa taanna sulissutigivarput. Unammilleqatigiinnerup pilerneratigut Air Greenlandip maannamiit akikinnerusumik angallassisalernissaminnut piareersimapput. Hvis der kommer nogen, der tilbyder noget, som er væsentligt... Uatsinniit akikinnerungaatsiartumik tuniniaasoqalissappat, taava suliffeqarfitta iluani immitsinnut aperisariaqalissaagut qanoq pitsaanerusumik unammillersinnaanerluta. Taamaasilluta akitigut assigiinnerusinnaaneq angusinnaaniassagatsigu. Så skal vi selvfølgelig prøve at matche det. Tassa aana Kuno Fencker, Aluu Airlinesiminngaanniit. Kuno Fencker, uani oqaatigivarsi aallartikkassali Air Greenlandiminngaanniit akikinnerusumik tuniniaaniarpusi, aamma aatsaat ilanngutassiami Gert Brasse taama oqarpoq. Qanoq taanna piviusorsiortigiva? Tassa piviusorsiortupilussuuvoq, naatsorsuutigalugu tamarmik misissoqqissaarnikuuagut aamma suleqatigisinnaasagut assigiinngitsut oqaloqatiginikuuagut, assigiinngitsorpassuillu mittarfeqarfiit akii qanorlu sullissinerit tamakkua assigiinngitsut akeqassanersut misissoqqissaarnikuuagut taamaattumik, qanoq, ilumoorpoq taamani. Tassa nutaaraasorujussuuvusi aamma uani unammillerniarpusi Air Greenlandimut. Ilissinnut nutaalluni suut unamminartuuppat? Tassa siullermik assigiinngitsut suliassarpassuit suleqatigisassatsinni, inuillu aamma suliffeqarfiillu attortittussat uunga suliatsinnut oqaloqatiginiarnikuuagut, assersuutigiinnarlugu Naalakkersuisut, aamma immaqa Inatsisartut, taavalu aamma Naalakkersuisoqarfimmi allaffeqarfimmi sulisut, suleqatissagut, aningaasaliisussagut, inuinnaat, tassa inuppassuit taamanna oqaloqatigiinnerani. Tassa taanna unamminarsimavoq oqaloqateqaqattaarneq. Tassa unamminarpoq imatut oqarluni piumasassaq. Assersuutigiinnarlugu akuersaarneqarpugut Naalakkersuisuninngaanniit trafikpolitiskimik nunatsinni timmisinnaanissatsinnik. Soorunalimi taanna unamminartoqarpoq. Kisianni suleqatigiinnerput kusanartumik ingerlavoq aamma nipituuliutigerujussuarpallaarnagu ingerlapparput kusanartumik tunuani taamanna oqarluaannarluni. Knud Kristiansen, qanoq pingaaruteqartigami soorlu Aluu Airlines taamatullu Greenland Express taamatut tunivarsi timmisinnaanngorlugit, qanoq pingaaruteqartigigami inivinnarnut taamatut aallartitseqarnissaa? Isumaqarpunga inuiaqatigiinni tamanut pingaartorujussuusoq ingammik oqaaseq sapiissuseq atoriga isumaqarpunga eqqortoq aamma tikillooqinarput taamatut angallatserusullutik nutaat nunatsinni immikkuullaritsimik tassa Air Greenland 60-ikkinnili taanna angallatserivarput annerpaamik, taamaammallu aamma soorunami ilisimasanik allanillu katersisimavoq tassa nunatsinni angallanneq imaannaanngilaartorujussuuvoq taamaammat tikillooqinartorujussuupput nutaat ilaqutariipput soorlu immaqa neriilluartitsilereerpoq aasamut immaqa nikitsinnaanissaminnik eqqarsalereerput ila akit maannamut takutitaat tutsuiginarpoq aamma pilerinarput. Sooruna siornatuuli taava tunniussisaqarnikuusimanngitsoq taamatut pinissami? Tassa eqqaamassavarput siornatigut angallannikkut attaveqaatigut aaqqissuussaanerput aamma allaanerivoq ila siornaaginnannguaq kingullertut Paamiut mittarfittaarpoq taama. Tassa imaappoq angallanneq ataqatigiissinnaanera neqeroorsinnaanermut aamma taanna naalagaasorujussuuvoq taamaammallu immaqa tupinnarpallaanngilaq ukiut siuliani suli unamminarneruallaarpoq immaqali pilersitsiniarneq oqimaannerilluni taamaammat uani taamatut pilersitsiniartoqarnera isumaqarpunga inuiaqatigiinni tamarmik pingaaruteqartoq aamma nerilluarnartoq. Tassa oqaatigisinnaavara Air Greenland maaniitinniarsimagaluarparput. Pisinnaanngillalli kalaallisut oqalussinnaasumik aggertitsisinnaannginnamik. Taamaakkaluartoq una ilanngutassiaraq takulaariartigu. Vi flyver hele året rundt, og der er jo voldsomt stor forskel på, hvor stor efterspørgselen den er. Ukioq kaallallugu timmisartuussisarpugut, piumaneqarneralu assigiinngittaqaaq. Nunatta iluani ukiukkut timmisartuussisarnerat aningaasartuuteqarnerillu unamminartarput. Ukiukkut aningaasartuuteqarnerusarpugut isertitat takinnerusarlutalu. Malunnartumik amigartooruteqartarpugut. Upernaakkut, aasakkut ukiakkullu angalusoqarnerusarpoq, tassani sinneqartooruteqartarpugut. Ukiukkullu amigartoorutigut taakkunani matussuserneqartarput. Unammillertigu aasakkuinnaq timmisartuussisassappat soorunalimi aasakkut isertitaqarniarnerput eqqorneqassaaq. Så vil vi jo også have et indtjeningsmæssigt problem om sommeren, som vil jo udfordre vores evne til at drive et system på helårsbasis. Kuno Fencker, ilissi qaqugu angalalissavisi? Suliassagut tamaasa naammassigutsigu nalunaarutigissavarput. Kisianni ukioq naallugu timmisartuussisarnissaq naatsorsuutigigatsigu apeqqutaatippassaanngilarput qaqugorpiaqqissaaq aallartinnissarput. Tassa imanna neriuuteqarpugut immaqa ukiariartulernerani aallartissinnaassalluta. Naak imaattoq angallaffiunerpaajunngikkaluartoq taanna piffissaq. Sumi angallassiniarpisi? Tassa siullermik naatsorsuutiginikuuarput nunatta iluani Ilulissat, Kangerlussuaq, Nuuk, Keflavik, taavalu aamma Atlantikukkut Københavniminngaanniit Kangerlussuarmut. Kuno Fencker, tassa Greenland Express aallartikkami inuppassuit pakatsinnikuupput, aamma tusagassiuutitigut annertoorujussuarmik taanna sammineqarnikuuvoq. Ilissi qanoq pitsaanerusinnaavisi? Tassa allatulaaq immaqa ingerlapparput piareersarnerput, taamaattumik aamma massakkut nalunaarusunngilanga toqqaannartumik qaqugorpiaqqissaaq aallartissanerluta, kisianni unammillernartorpassuit naapippagut aamma nuannersorpassuit inuit ikiuukkusuttut, suliffeqarfiit ikiuukkusuttut tusartuaqattaarpagut oqaluullugillu. Tassa neriuutigisorujussuuarput. Tassa piffissami qaninnermi, siunissami qaninnermi aallartissinnaassalluta. Kisianni Michael, uuma annilaangassutaat paasisinnaaviuk uku aasaanerinnaani angalasoqaleriataarnissaa aningaasarsiorfinni? Aap, taanna paasisinnaavara. Taamaattumik aamma uagut eqqarsaatiginikuuarput ukioq naallugu angallassisarnissarput ingerlatissallugu. Uku taamatut timmisartumik angallassiniarnerit taamatut sinaakkutit ajunnginnissaat qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaartorujussuuvoq. Soorunami naggaterpiaani trafikstyrelse taanna oqaaseq kingulleq suli pigivaa taanna tamaat nunatsinni angerlaativinnginnatsigu akissutaa. Kisianni Naalakkersuisuni akuersaartumik suliarinikuuarput. Tassa imaappoq, pingaartorujussuuvoq qanoq oqariartuut tunniunneqarnersut, uanili akuersaartumik suliaq ingerlateqqinnikuuarput, taamaammat nerilluarnarpoq taassuma tungaanut. Tassa uani Air Greenlandip pisortaata oqaatigivaa annilaangassigalugu aasaannarmi angalasoqalernissaa, tassaniikkamimmi aningaasarparujussuit. Illit Michaelip oqaasii paasisinnaaviuk? Paasisinnaavara, kisianni aamma nammineerluni ingerlaqqikkama soorunami oqarpoq ukiut ilaanni taakku matuneqartartut. Taamaammat taannartaatigut aamma qularinngilara, aamma takusinnaavara imaat piareersalereersimapput. Taanna pitsaasuuvoq. Naggaterpiaani unammillerneq pitsaasuuvoq nunatsinnut. Aamma qularinngilara uanga Air Greenlandiippat, Air Icelandiippat, imaluunniit suugaluarpataluunniit, imaluunniit Aluukkut maanna aallartikkaluarpat ila tamarmik sillimaffigivaat ila iserfissartut, uanga aamma imaat piareersarluartut nalunngilara. Taamaammat aamma uani aningaasat kaavitinnissaannut ukioq qanoq soorunami taanna isumakuluutigigaa paasisinnaavara, kisianni aamma nalunngilarput Air Greenland ima 60-ikkunnilu angallappaatigut, taamaammat aamma isumannaatsumik aningaasatigut inissisimavugut. Kuno Fencker, ilissi qanoq akitigut unammillertigisinnaavisi? Tassa akitigut soorunalimi unammillersinnaavugut atortorissaarutit allat atorniarlugit eqqarsarnikuugatta. Tassa imanna eqqarsaatigalugu immaqa timmisartut naapertuuttut ungasissusermut timmiffissamut. Soorlu assersuutiginnarlugu Københavniminngaanniit Kangerlussuarmut timminissap takissusaa naapertarlugu ilaasorisinnaasagut naapertorlugit qanorlu aamma fragti annertutigisumik nassarsinnaanerlugu soorlu naatsorsukumissaariarlugu taamani immaqa timmisartut tulluarnerpaaq ujartorparput. Aamma siunissami nunatta iluani timmisartuussisarnialerutta tassani aamma pingaaruteqartipparput atortorissaarutit nutaaliaanerusut immaqa eqqutissallugit. Kisianni aamma tassani pingaartorujussuuvoq. Soorlu suut? Tassa timmisartoq, ila, timmisartoq immaqa ilaasoqarnerusinnaasoq, orsutornera assigiinnarpaa, immaqalu aamma assigiinngitsutigut ullumikkut suli sananeqartoq, timmisartoq atorlugu. Kisianni tassani aamma pingaartorujussuuvoq soorlu assersuutigiinnarlugu mittarfiit takissusai. Taamaattumik sulissutigisarput qanoq. Imanna killeqarpoq massakkut mittarfiit aalajangersimasut kisiisa tikiffigisinnaallutigit. Taamaattumik ukua mittarfiit 799-imik takissusillit tikissinnaanngikkallarpagut. Taamaattumik. Tassa tikissinnaasarsi massakkut Kangerlussuaq. Tassa timmisartorsuarmi Kangerlussuaq Narsarsuarlu aamma tikissinnaagaluarpagut. Kisianni una timmisartoq nunatta iluani atugassarput Narsarsuarmut Kangerlussuarmut Nuummut Ilulissanullu killeqartumik massakkut millunilu aallarsinnaavoq. Tassa siunissamut qanoq takorluugaqarpisi, assersuutigalugu immaqa immineq Qasigiannguanukassagima, qanoq ilisuunga? Ilissinnullu ilaaniarlunga. Tassa siunissami pilersaarutitsinnut ilaavoq Kalaallit Nunaat tamakkerlugu neqeroorfiginissaa angalanissamut. Tassanilu aamma pilersaarutiniippoq atortorissaarutit nutaaliaanerusut, nutaajunerusut immaqalu aamma tulluarsagaanerusut atorlugit ingerlassalluta. Knud Kristiansen, qanoq pingaaruteqartigiva taamatut ingerlaniatta tapersersussallagit? Pingaartorujussuuvoq. Ja soorunami uagut qinikkatut aamma naalakkersuisuni taakku inatsisitigut sinaakkutit tamanut pitsaasuunissaat qularnaartussaavarput, taamaammallu immaqa suliassaq ataqqinarnerpaaq tassa taannaavoq. Soorunami aamma illuatungaani inuiaqatigiit pingaartitat, inuiaqatigiinni pitsaasoq. Uanili taakku tamaavimmik akornuteqarsimanngillat, pitsaasut immaqa tamarmiipput, taamaammat nalerninarsimanngilaq ukua qinnuteqaatit marluk taakku eqqarsaatigalugit suliarinissaat. Nalunngilarput massakkut Air Greenland kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqartartoq. Siunissami takorloorneqarsinnaava kiffartuussinissamut isumaqatigiissut immaqa makkununnga namminersortunut avitseqatigiinnissaanut? Tassa mattinneqarsinnaanngilaq taanna eqqarsaat, ila siunissami pilersaaruteqarput aatsaannguaq tusakkatsinnik soqutiginartunik aamma pissanganartunik, taamaammat uanga nammineerlunga maanna apeqqutit taamaattut mattisimanngilakka. Ila taamaammat nalugaluarpara siunissami qanoq takutigisimmik oqalilluta, kisianni isumaqarpunga periarfissat tamakku ammaffigisariaqartut. Tassa Namminersorlutik Oqartussat ilissi aamma Air Greenlandimik piginneqataavusi. Taamaakkaluartoq ammaffigisinnaavarsi soorlu Alu Airlinesitut ittut kiffartuussinissamut isumaqatigiissumik ammaffiginissaa? Soorunami uani naalakkersuisunni immikkoortittussaanngilagut, tassa tamaasa assigiimmik sullissussaavugut, aamma soorunami naggaterpiaani Air Greenland pisortat pigivaat, kisianni nammineertuuvoq aamma aktieselskabitut, taamaammat taakku aamma ataqqilluinnarpagut, kisianni isumaqarpunga siunissami apeqqutit taakku mattisimaneqartariaqanngitsut. Aap. Tassa uani oqallinneq tamaanga killeqarpoq. Kuno Fencker taava Knud Kristiansen, qujanaq timmisartoqarneq pillugu maani oqallissinnaagatta. Maannakkullu politikkimut tunngassuteqartunik oqallinneq aallartilerparput. Ammanerulersitsineq, tassa liberalisering, tamanna isumatusaarnerua isumatusaarnerunngilaluunniit, tamanna pillugu una ilanngutassiaq takulaariartigu. Taget i betragtning af, hvor stor Grønland er, og hvor få mennesker Kalaallit Nunaat qanoq angitigisoq inukitsigisorlu isigissagaanni, pissuissamisorsorinngilara ammanerusumik Telinik niuernerup ingerlasinnaanissaa. Tamanna pissuissamisoortumik isermaassinermik taasarpaat. John Strand aamma isumaqarpoq ammanerusumik niuernerup kingunipilussai misissorneqarsimanngitsut. Jeg siger, det grænser til det groteske. Oqartariaqarpunga ingasattajaarnerulluinnangajattoq. Nalunaarusiat najoqqutassallu takunikuusama. takutinngilluinnarpaat piviusorsiortumik piviusunngorsinnaanerinik naliliisoqarsimanersoq. Maannakkullu tikilluaqqussavakka politikerit, tassa Aaking takusinnaavara aggingajappoq. Ane Hansen, uani namminersortunngorsaaneq, tassa ammanerulersumik tuniniaasinnaaneq, qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa apeqquterujussuaq suna pineqarnersoq aamma oqaannarluni ilaannikkut ajornartaqigami nunarput taama isorartuutigalunilu inukitsigisoq. Taamaammat nuna tamaat eqqarsaatigalugu aamma isorliunerusut nunaqarfiillu, Qeqertarsuakkut Qasigiannguakkut Akunnaakkut assersuutigalugu tamakkua iluaquserlugit aamma ingerlaniaraanni taakkua ilaatittariaqarput. Nalunaarsortaateqarneq namminersortunngorsarnissaa ilissi Partii Naleqqaminngaanniit qanoq isumaqarfigigisi? Tassa politikerit inissisimalerpugut inuiaqatigiit tamaat kiffartuuttussaallugit. Taavalu aamma atugarissaarnerulernissamik siunertaqartumik sulisussaavugut. Siorapalummiuppata, savaatiliuppata, Nuummiuppata, Qeqertarsuarmiuppata, Illoqqortoormiugaluarpata imaluunniit sapinngisamik assigiimmik atugassaqarnissaat aqqutissiuuttussaavarput. Taamaattumik Ane Tuva oqarusuppunga mianersoqqeqqinnaartumik misissuiffigisariaqarparput alloriassagutta, tassami inuit 57.000-iinnaalluta arlaatigut ila iliuuseqarutta, peersigutta arlaanni taava taakku kisimik akiliisussaagamik, soorlu Emil aamma saqqummiinermini oqarpoq ila, taakkuninnga tigusigunik taava imaassinnaagamik akeqarfik, taamaattumik taama mianersuutigissavarput. Ilissi Demokraatininngaanniit oqariartuutigereernikuuarsi una namminersortunngorsaaneq ajorinagu. Sooruna? Liberaliserigutta akit ajunnginnerusut angusussaagatsigu aamma unammilleqatigiinnerup iluani. Produktit aamma assigiinngitsorpassuit piulertussaapput, inuullu namminneq qinersisinnaalissavaat produktit suut pigerusunnerlugit imaluunniit pisiarerusunnerlugit. Soorlu aamma aatsaannguaq eqqartorneqartoq. Tassa ernumassuteqanngilasi uku ernumassutaa, ilissi ernumassutinngilarsi. Akilersinnaappat aamma isumaqarpat namminersortunngorsaaneq, soorunalimi tamakkua aamma pissapput. Imatut ernumassuteqanngilanga. Ilissimi Siumuminngaanniit. Suu, oqaatigisinnaasarput una Siumuminngaanniit unaavoq, tunngaviusumik taamatut Telep ammanerusumik tuniniaasinnaanngornissaa soorunami tapersersugarivarput. Kisianni massakkut killiffik eqqarsaatigigaanni isumaqarpugut paasissutissat saqqummiunneqarsimasut maannamut annikippallaartut. Taamaattumik isummernissamut sakkussagut isumaqarpunga aamma taamaasillutik uani ajornakusoortut isumaqarfigaarput maannamut. Uani eqqarsaatigissagaanni ila isorliunerusumiittut imaassinnaavoq atugassarititaat ajornerulersut. Tassa taanna aamma eqqarsaatigalugu suli alloriarnissaq annilaanganartutut isigivisi? Tassami aamma taanna isumaqarpunga qanittukkut uani oqallinnermi Telep siulersuisuninngaanniit aamma taanna oqaatigineqarpoq. Ernumanartoqarsinnaasutut oqaatigineqarpoq. Taamaakkami isumaqarpunga nalilersueqqissaartariaqartugut taamatut alloriarnissaq innuttaasunut qanoq kinguneqarsinnaanera qulaajarlugu. Tassa qanoq? Tassa isumaqarpunga kisitsisinik arlaatigut saqqummiisoqarsinnaasariaqarpoq, taamaasilluni aamma uagut tunngavissagut aalajangiinissatsinnut aamma timitalaneqarniassammata. Nalunaarsuartaateqarneq pillugu, aa. Tassa ila qulakkeertariaqartigu, politikkikkut qulakkeertariaqarput arlaanni aaqqiissagutta amerlanerussuteqarnerpaat tunngavigalugit aaqqiisariaqarpugut. Imaassanngilaq ikittunnguit aaqqiiffigeriarlugit inupparujorujussuit pilliuteqartillugit taanna eqqortuunngilaq. Taamaattumik mianersoqqinnaartumik taanna suliaasariaqarpoq, qulakkeertariaqarparput, aalajangersaagutta taava inuiaqatigiinni amerlanerpaat ilorraap tungaanut aallarnermut tunngaveqartariaqarpoq. Tassa una namminersortunngorsaaniarneq taamatut aappaagu aamma pisinnaavoq. Ane Hansen. Tassa una Tele eqqarsaatigalugu massakkut pisoq illoqarfimmut aalajangersimasuinnarmut Nuummut Sisimiunullu namminersortunngorsaaniarneq soorunami nunap sinnerani taanna sunniuteqassooq. Tele tamakkerluni regnskabini iluaqutigalugit overskuddertuninngaanniit, tassami iluanaartuninngaanniit sinneri imminut akilersinnaanngitsut nammattaramikkit, nunatta karsianinngaanniit tapersersorneqaratik, kisianni namminneq nammallugit. Taanna nammaqatigiinneq pigisaat innarlerneqartussaavoq, soorunami kialluunniit takorloorsinnaavaa manna, kisiat namminersortunngorsaraanni taava sinnerani Upernavikkut eqqaani radiukæde soorlu pitsanngorsarneqarniarpat akiliisussat ikilisussaappat. Taavalu ikilippata kia akilissagami nunatta karsiata? Kiap akilissagami nunatta karsiata? Demokraatit illit akeriarakkit. Kia akilissagamiuk, Taamatut oqaatigisaa soorlu Tele-Post massakkut ila sinneqartoorutininngaanniit uku sinneqartoorfiginngitsunut akiliisarpoq. Tamanna pisinnaajunnaariataarpoq assersuutigalugu Kombai Inu-IT-lu. Aningaasat sinneqartoorfiusut kisimik aallartikkunik. Tassa taanna ernumassutigineqartoq. Ilissi taanna ernumaginnginnassi? Ernumassutigineqartartoq una, ersisaarutitut uanga taarusuppara. Ineriartorneq nunatsinnut aamma sunniuteqartarpoq. Suliffeqarfinni aamma pilersitsisussaavoq aammalu akileraarutikkut isertitat soorlu selskabsskattikkut. Nuummut Sisimiunullu kisimik nakkarnavianngillat, tamakkua nunatta karsianut nakkartussaapput. Tassa ersisaarutaanngilaq, pissutsit piviusut imaapput ila. Inuiaqatigiit 56, 57.000-iinnaalluta akiliisussaavugut, akileeqataasussaavugut, arlaat ila ikittunnguit tunngavigalugit iliuuseqarniarutta, taavalu inuppassuarujussuit amerlanerussuteqartut inuiaqatigiinni akiliisussanngortillugit taamani ikittunnguit atugarissaarnerulernissaat pissutsit pilersitsiniarluta taanna ilumoorsinnaanngilaq, akuerineqarsinnaanngilaq, ukiorpaq ila sakkulersortariaqarpugut, taavalu aamma Tele politikkikkut atugarissaarnerulersigit sakkut ilagivaat. Imaassanngilaq inuit ikittunnguit pilluaqataartinniaannarlugit, inuiaqatigiit amerlanerussuteqartut pilliuteqartillugit taanna eqqortuusinnaanngilaq, taamaattumik ersisaarutaanngilaq, aatsaannguaq Teleminngaanniit aamma oqaatigineqareerpoq. Aap, tassa Ane taama. Hansen taanna illit aamma oqaaseqarfiginiarpat. Tassa massakkut pisut eqqarsaatigalugit Tele ilaanni iluanaarfiusuni Nuummi Sisimiunilu namminersortunngorsaaniarnerup kingunissaa misissorneqarnikuunngillat nunap sinneranut qanoq tussanersut aamma misissorneqarnikuunngilaq aningaasarsiornikkut taamatut aaqqiiniarsarineq qanoq kinguneqassanersoq piffissaq ungasinnerulaartoq eqqarsaatigalugu. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq pigisat taama nalitutigisut inuiaqatigiit piat aggulullugu iluanaarnartortaa iluanaarusuttunut agguassagaanni taava sinnerimi qanoq pineqassanersut taanna qulaajaqqaartariaqarpoq. Aamma soorunami inuiaqatigiit ataatsimoorluta misigiuaannarpugut nunaqarfimmiikkutta, illoqarfimmiikkutta, isorliunerusuniikkuttaluunniit. Aap. Taanna pisussaaffik qinikkat uagut pisussaaffigaarput. Siumuminngaanniit oqaaseqarput aamma illit. Ima uani nammaqatigiinneq isumaqarpunga taanna oqaaseq atussallugu aamma pingaaruteqartoq. Massakkut nunarput tamaat qiviaraanni ila nuna angisoorujussuuvoq siammasissorujussuarmik najugaqarpugut, inuit ikittunnguuvugut. Taamaakkami uani attaveqaatitigut inerisarneq suli nunatsinni piuvoq, oqarsinnaalluni immaqa aatsaat inerisaleruttorpoq. Taamaattumik iluatinnartua uaniikkami ila isumaqarpugut suli inerisaaneq ingerlanneqartariaqartoq, uani soorlu ilaatigut taaneqarput søkabelit avannarparli ingerlanneqarsinnaapput, uani radiostationit avannamut ilaartorlugit aamma inerisaqqineqarsinnaapput. Tassa piareersimanngilagut. Tassa uanga taamatut oqarsinnaasutut misigisimavunga aamma isumaqarpunga taanna ilumoortuusoq tassami taama oqarusunnarneruvoq. Isumaqarpunga uani assersuutigisinnaagatsigit assersuutigalugu taamatut unammillerneq eqqunneqarpat soorunami ila paasissutissat amigartut uaniipput, nunatta sinnerani isorliunerusuni atugaqartut, qanoq atugaqalernissaanik oqariartuutit erseqqarlupput. Taamaakkami tassa taanna erseqqarinnerusut takorusupparsi. Tassa taamaappoq. Assersuutigalugu ila assigiimmik akaqartitsinnaa-. Ja, tassa taanna ima aamma timmisartuussineq sammisussaatsit. Randi, naatsukullammik taanna akeriarakkit timmisartuussinermut nuusugut. Ja, unaana unammilleqatigiinnermut tunngatillugu aamma peqqinnartuuvoq unammilleqatigiinneq. Takusinnaavarput soorlu aamma Pisiffikkut Brugsenip qanoq peqqinnartiginersoq. Unammilleqatigiittaramik aki appartittarput uagutsinnullu pisiniartunut iluaqutaasarluni. Peqqinnartuuvoq aamma atorfissaqartipparput nunatsinni. Aap, tassa nalunaarsuartaateqarneq pereeratsigit massakkut assipajaarinngikkagaluarpaa kisianni aamma una timmisartoqarneq. Tassa Alu Airlines taamatullu Greenland Express namminersulerlutik aallartipput. Tamanna inunnut 56.000 missaanniittunut peqqinnarpa? Illit Pilu. Tassa peqqinnartortaqarsinnaavoq, una tunngaviatigut misissorluarneqartariaqarpoq, ila angallannermi akit suna tunngaveqarpa, ila mittarfiit eqqartorneqartarput, kisiannili aamma timmisartuuteqatigiiffiit aningaasartuutit misissorluarneqartariaqarput. Imaanngilaq kisermaassilluni ingerlatsineq ajortuusoq, selskabeqarneq ajortuusoq, Norge assigusinnaavoq uagutsinnut ingerlatseriaasiatigut, kisiannili soorunami aningaasartuutit qaffasissorujorujussuuppata suliffeqarfiit aktieselskabip iluani, taakkua aamma tussuserniarlugit akit aamma qaffattariaqarput. Taamaattumik imminut taanna ajortuunngilaq, kisianni taamanna oqariarlunga uani angallannermi Teleminngaanniit assigiinngissutigivaa taamannak kiffartuussinermi isumaqatigiissutit tunngavigalugit isaasalerlugu imminut akilersinnaanngitsutut isigineqartut taakkunani kiffartuussinermi isumaqatigiissumik atsiortoqarnikuugami. Taavalu ukua unammillerfiusutut taaneqarsinnaasut sineriak sinnerani taakku tassaapput taakkuinani Greenland Expressilu Alu Airline, Air Greenlandilu unammilleqatiginiarluta aalajangersarneqarnikuusut. Taakkualu imminik ajortuunngitsutut uagut tungitsinninngaanniit isigaagut. Ane Hansen. Tassa pissanganarsinnaavoq taakkua timmisartuuteqatigiiffiit pingasut inuit 56.000-iinnaalluta qanoq tigusutigisumik pingasuusinnaanersut. Immaqa 100.000-iguutta imaluunniit amerlanerugutta taanna chanceqarnerussagaluarpoq imaluunniit periarfissaqarnerussagaluarpoq sivisunerusumik ingerlasinnaallutik pingasuullutik. Aamma sinerissami qanoq kiffartuussineq qiviaraanni assersuutigiinnarlugu, uanga ippassaani Bruxellesiliarpunga taavalu unnuinangaluunniit uterlunga ulluni tikillunga. Kisianni Qasigiannguaniissimasuuguma taama periarfissaqanngilanga. Taamatut angalaniaruma immaqa sapaatip akunnera sinnerlugu angalasariaqassaaq. Taamaattumik aamma sinerissami inoqarfiit aamma assigiiaarnerusunik neqerooruteqarfiginissaat taanna soqutigisassat taama annersarivaat. Aap. Taamaattumik taakkua aamma eqqarsaatigissuugut. Siumuminngaanniit ilissi qanoq isumaqarpisi? Suu aamma Siumuminngaanniit soorunami taamatut ammaassiartuaarneq soqutiginnaateqartutut isigisorujussuuarput. Tassami uani qinaqqusaarnerilluunniit qiviaannaraanni ukiorpassuanngortuni maannakkut qinaqqusaarutigineqartuartarpoq soorunami innuttaasut akikinnerusumik angalanernissaannut tassani ila timitaliinissaq. Isumaqarpunga ukua maannakkut eqqartorneqartut taamatut timitaliiartuaarnermut aqqutissatsialaasut. Taamaattumik uani ila akitigut innuttaasut uani eqqarsaatiginerillugit akissamik aporfeqarlutik tinngisagut tassani isumaqarpunga aamma periarfissaqalernissaat tassani uani aqqutissuusinnermi ilaassaaq. Randi, qanoq pingaaruteqartigiva taamatut soorlu Alu Airlines, Greenland Express taamatut aallartitsit tapersersussallugit? Pingaaruteqartorujussuuvoq, aamma tassa qangali utaqqinikuusarput, qangali Kalaallit Nunatsinnut eqqartornikuusarput. Aamma uani eqqarsaatigissavarput Kalaallit Nunatsinni 56.000-iinnaavoq, kisianni angalanerulertussaavugut akiapparpata. Aamma Kalaallit Nunatta iluani kisimi angalasussaalluta, aamma tikeraartut amerlissapput, takornariat amerlissapput, taamaalillutik aamma aningaasat kaaviiaartut nunatsinni amerlisussaapput. Tassa qangali kissaatigisagut. Pilu. Qulakkeerneq ila nunanut allanut sanilliulluta nunarpassuit ila illoqarfimmi illoqarfimmi aqqusineqartarput, qimuttuittut assigiinngitsorpassuillu periarfissaasarput, kisianni nunatsinni taamani periarfissaqartoqanngilaq. Taamaattumik taavalu naalagaaffittut imaluunniit naalakkersuinikkut pisussaaffeqarpugut qulakkiissallugu ajunnginnerpaamik, akikinnerpaamik, upalungaarsimaneq innarlinngikkaluarlugu tamakkua isumaginissaat. Taanna qitiulluinnartuusussaavoq, taamaattumik taakkua tunngavigisinnaagaanni alloriarnerit unammilleqatigiinnerulluunniit iluani taakku qulakkeersinnaagaanni taava ajoqutertaqanngilaq. Kisianni pingaaruteqartorujorujussuuvoq ila ukua aallartinniariarlutik immaqa ukioq ataaseq qaangiuppat matunermi kinguneratigut ila putoq pilersitaat qanoq isillugu matuniassavarput. Taakku tamaavisa ila siumut isigisariaqarpugut ukiuni arlalinni. Tassa Air Greenland Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit aamma piginneqataaffigineqarpoq. Uanilu kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarluni tassa Air Greenlandimut. Taanna Knud Kristiansenimut oqaatigineqarpoq aamma ammaffigineqarsinnaasoq uku namminersortunut. Taanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Tassami qanoq iluaqutaatigissanersoq aggulukkaanni taanna apeqquterujussuuvoq. Isorliunerusut aammalu nunaqarfiit eqqarsaatigalugit angalanerit akiuussarniaraanni kisiannili ukua angalalluarfiusut, sinneqartooruteqarfiusut, namminersortunngorsarlugit akit apparnissaat siunertaraat. Tapersersorsinnaavit taakkununnga kiffartuussinissamut ajunngitsorujussuussaaq. Isumaqatigiissut. Kisianni nunaqarfinnut tunngatillugu, qanoq kinguneqarnissaa aamma taanna misissorluassallugu pingaaruteqartorujussuuvoq. Ajunngitsumik aaqqiisoqarsinnaappat. Tapersersussavatta. Tapersersorsinnaavarput. Ilissimi Demokraatininngaanniit. Tassa pissanganartorujussuaq aamma eqqartornissaa aamma qanoq inississanersugut. Kisiat massakkut soorlu aamma Air Greenlandimut atatillugu qanoq krydssubsidieriitiginersugut malunnartorujussuuvoq. Ila Nuumminngaanniit akit nalinginnaasut imaluunniit eqqortut atoraluarutsigit aningaasat allatorujussuaq isikkoqartussaamik angalanerup tungaatigut. Taanna eqqunngilaq. Krydssubsidieringi taanna peersinneqarnikuuvoq. Imaappoq ila imminut akilersinnaasunik angallavinni, akit qaffasinneratigut kingunerisaanik imminut akilersinnaanngitsut isaasalerlugu matussuserniarneqartarput ilaatigut. Kisianni Finn Øhlund pisortaaneruagallartillugu taanna peerneqarpoq, kilometerimullu, kilometer per side akiliutigineqartalerlugit taamanikkut akit allanngortorujussuupput. Taamanikkulli pissutsit allanngortinneqarnikuunngillat, qanga ingerlatseriaatsimut utertoqarnikuunngilaq, taamaattumik krydssubsidiering atorunnaarnikuuvoq. Tassa allanngortitseqartariaqarpoq massakkut. Tassa allanngortoqartariaqarpoq, alloriaqqittariaqarpugut, inuiaqatigiit angallannikkut aaqqissuussaanerat aaqqittariaqarparput, aamma pisariaqassappat Air Greenlandip piginneqataassutit tuniseriaqarpagut. Tassa taamatut Namminersorlutik Oqartussat Air Greenlandimut kiffartuussinissamut isumaqatigiissumik annertuumik aningaasanik tunniussarput. Taamatut namminersortunut avinneqarsinnaanissaa Siumuminngaanniimmita qanoq ammaffigisinnaavisi? Soorunami ammaffigivarput. Uani aallaavigigitsigu inuiaqatigiinni taakkua nunatta karsiata kiffartuussinikkut isumaqatigiissut aqqutigalugit ila 140 millioner missaat aningaasaliissutigisarpaat. Taakkua soorunami atorluarneqartariaqarput. Aamma piviusoq unaavoq, nunatta ilarujussua akilersinnaanngitsumik angallaffiummat. Taamaakkami pinngitsoorneqarsinnaanngillat taakku ukiuni makkunani aamma suli ukiuni aggersuni. Immaqalu aamma suli ukiuni amerlasuuni. Taamaakkami taakkua qanoq atorluarlugit ukununnga nutaanik isertussanut pissanganassooq qanoq neqerooruteqarsinnaanersoq Siumuminngaanniit paasissallugu. Kisianni tassa aamma piffissaq ingerlappallaamik. Partii Naleqqaminngaanniit oqaatigineqarpoq Air Greenland namminersortunngorsarneqartariaqartoq, isumaqataavit? Taanna massakkut eqqissaaq akisinnaanngilara kisianni. Demokraatininngaanniit. Soorunalimi tamanna tapersernarpoq. Aamma namminersortut pisortaninngaanniit pigineqartut assigiinngitsunik nassataqartarami ila soorlu ajutoorataartoqassappat massakkut unammilleqatigiinnerup iluani. Kiap akilertussaavaa ajutoorpata inuiaqatigiit. Taava soorunalimi namminersortussanngorsaagaanni Air Greenland taanna eqqartoruminartorujussuuvoq, soorunalimi angissaagut. IA-minngaanniit Air Greenland namminersortunngorsarneqassava? Air Greenland piginneqatigiiffiuvoq ilarujussua namminersortunut pigineqartut. Eqqartorneqarsinnaavoq inuiaqatigiinnut iluaqutaassappat namminersortunngorsarneqarsinnaanera. Unaana eqqaalaarusukkinga, timmisartuuteqatigiiffik ataasiinnarluni pingasunngorunik qanoq sivisutigisumik pingasuusinnaanerat pissutsit taamaaginnartillugit aamma pissanganartorujussuuvoq. Siusinnerusukkut takusarpagut soorlu Upernaviup eqqaani qaleralinniarneq aallartisarnerisa nalaani selskabit marluk unammillorujorujussuaramik. Taava naggataatigut pisinnaajunnaaleramik kattuttariaqarlugit. Aap. Tamakkua eqqarsaatigalugit aaqqissuussinerit pittavissuunngippata aamma taamatut pisoqarnissaa ilimanartorujussuuvoq. Per Rosing. Tassa ila inuiaqatigiit tamakkerluta 10-15 procent kisimik akissaqarput, ima akiliutsillutik Air Greenlandip atugarivaat. Uagullu politikerit naalakkersuisugut Inatsisartuugatta pisussaaffigaarput inuiaqatigiit amerlanerussuteqarluinnartut tunngavigalugit piginneqataassagutta arlaannulluunniit, taava piginneqataasut taassuma qulakkeertariaqarpaat inuiaqatigiit amerlanerussuteqartut kiffartuullugit. Air Greenlandip 10-15 procent kiffartuummagu taanna amerlanerussutut taaneqarsinnaannginnami assigiinnarpaat piginneqataasut tuajornerpaamik taakkua peeraanni. Aap, oqallinneq suli sivisunerussuusinnaavoq, qulaarpaa tamaanga killeqarpoq, tassuugu suleqatiga Valter Tunorski maani oqallitsitsissaaq. Tullissaani qulaarpaaqaqqissaaq ullut 14-it qaangiuppata, unnussiorluarisi.